Hello everyone, Latluida Shārum Season 2 sponsored by Kasar, the online store hili welcome sāluida leiye. Nathum ringphālāk eina pamleira da shitsanga. Aja ishiwui episode kaphangā kashung hiwui guest li, I'm sure nathum katongana honsānlāk eina ngaraida guest akha ngasālei, ngasāra kaji shitsanga, chiva aruiwui burning issue chiniga ithumna katongana, ithum hili pamda khalei, especially Ukhrulli pamda khalei katongana, almost everyone athumna darkar sāmeikap chi, kala hiwui issue leida khalei hili, chiwui answer ningchāngmeikap kaji chiwui topic li ngazekida leida khaleina. Telecom industry wui eina aja ishina guest khani hoida leiye. Khareli SP Mahaingam, a hi Ukhrul District wui Airtel proprietor sāda kapamda khaleina. A hi Kasom Khullen wui einana, kha hili born and brought up hili Ukhrulli pamkahaina, aruirui Greenland li pamlei, anao akha apreiva, happily settled sāda pamda khaleina. Kala kakhane, Mashunmi Kasar, ana Ukhrul Jio Point chiwui manager sālaga pamda khaleina, a hi Chatong Ukhrulwui einana, yaronnaona. Ithum katongana welcome anili sākhuisa. Hello, Mahaingam. So, hello. Mashunngam. Hello. Ringphāda leiye. Hi, hi. Rimeikapta, meiphung shongwui eina ningshimida lei. Naniwui arui otpam sāda khalei hi, ngalangzālāk kahai thāda, mida akhala makhuishokpai, ngalangzārka ayarli mashokla phone eina ya thāda miwui any problem issue thāda attend kasā atam ngalangzā atamna, but still then, nanina mathānthuthu eina atam khuishokmilaga kharā vang ishi vang thāda we are honored ya, ningshinai. Eina ishi achiva teokha topic hi discuss sāi, yarui katongana nganāngailāk eina pamda khalei topic akha ngasākida leida shitsanga. Rimeikapta khararchan mathang mathang masāvārangka Mahaingamna nawui shumeika nawui khararchan ithumna theimeika, chiwui thili Mashunngam nganāsa. Rimeithuida arui ishi Meiphung Production li ningshimingaiya, hithāda khamathā atam ithum discuss sāngarumpai vang, atam khami chiwui vang. Arui cham ishi host na hāngngaida, iwui ming hi SP Mahaingamna, i Kasom Khullen wui einana. I hi kharewui eina Ukhrulli pamkhaokida hili tamkā papamei. Alice Higher Secondary School li class 8 na haophoklaga 10 tak eina na mangacheilākla chili tampapamei i hi. Chiwui eina tamkhui phunglaga class 12 hi tamkhui phunglaga i ayarli shoka. Ot shoksāhaora da shimkhurla mirin ringpamda chākha shoklungphei kunei da shok kasāna. Kha shoklaga chili ngatei heng eina akha ngarānmihaisāhaokida ina maphaningsālākla i arui Discipleship Training School da arui YWAM azingli lei, Youth with a Mission azingli. Chili training vāzanglaga 2005 lina. 5 eina haophoklaga 2011 January eina tangda i chili ot sāi, arui training wui da leader la akha sāda Reverend Lungshanmida, chikathā chi khangkāmida, chilila ot sālaga, chiwui eina hanunglaga i hi, ai, Reverend otram ngathākawui tuila teokha tamphungna jihaokida further studies wui vang i arui Shillong li kahai, chila, chiwui Bible College li. Kālaga chiwui environment chi mamathānāthu. Chieina tamhunlaga hanunghaowa, hanungkahai atam chili kashika church hi zingkum akha associate pastor sāda ungpamei. Arui Ukhrul Phungyo Baptist Church li. Chieina chiwui thili iwui khi master chi i Bangalore li tākhui kajina. Arui M.Div. M.Div chi tākhuilaga ungpamei. Arui ina sāda khaleiva hiva, kachangkhatta hiwui haokaphok hi ipreivawui credit sāna. Ana sākasāna. Arui iwui ipreiva sāda khaleiva ila ana Master of Tourism kuphai phunglaga, ali hili ungpamna. Bangalore li kuphai phunglaga. Ungpamlaga, ana ot chi sāhaoshika, ana katamkhui kahai chi sāhaoshika jilaga, ana, ai, ila digital world li zangna jihaokida. Ila thāda freedom akha leikha sāra jihaokida, ana sāngailāk eina haophok. Direct a hi distributorship eina mahaophokna. Arui provider eina mahaophokna. Just a retailer eina haophokna. Arui ithumli dukan li vākha top up kapsangkhami eina haophokna. Kha ana sāngaihao, ana ningsangda sāmamān kaji eina 2012 li haokaphok chi, a hi 2015 li, a hi arui distributorship hi, arui company na mijina, ot kasā khamathā chi thei, ningkasang chi theilaga. Chochākha nana singhaolu da mijina. Chieina thāda, ana sāi kasā chili, ila church li sālaga, otram ngathākha zatmamānlaga, ini ungtheingaroklaga, ini mangkum chaoranglaga, thāda khararchanla sāngaroka. Da, Varivarali otram khangatha hiva church mangli confine kasā maningmana. Chieina apong khangatha einala sākapaila leikha da inila seihā sāngarumlaga, okay. Da Varivarali sheba sāka jiakha mikumoli sheba sāphalungki kajina. Mikumoli sheba masālaga Varivarali sāura jihaokida hiwui through eina sāhaosei. Da ina hinao hi kapangkhuilaga arui arui hi sāda khalei sāna. Ningshinai Mahaingam, mathei kasā chi theimeida lei, nawui background thei hāngngaina rāda kha nana kahāng thāda service khami hiva apong ateida mikahai chieina aruiwui digital world liva hi, hiwui line hili zatda khalei, service provider wuili kazat hi kahak akha sāda lei ya, ningshilāk lei. Mashun ngangvai nganāsa. Ma, ili ya, ida, Mashun ni kasā yang, ina Chatongnaona lei. Laga, ma, iwui thāda katamkashi eina haophoksa jiakhava, ya, Imphal li mai, the class nursery to 10 hi Imphal li tamkhuilaga, iwui direct 11, 12 pamningla, iwui exam akha thā engineering wui yang. Chi Arunachal li, iwui chili B.Tech kupsang. Kupsanglaga unglaga, mamali na thāda ot sārākahaiva, telecom industry li ot sārāmana mangāli. First in sākasā hi, iwui engineering tamkhuiwui. Technical line akhawui arui Manipur li yang, ithum tractor Ferguson company da lei. Okay. Chili shek ot sāsā. Chiwui eina ithum sales wui kashak kazā biscuit thāwui yang. Chiwui chili ungzang. Chi ungzangla phonda arui ina sāda khalei da telecom zangsāla. Sales li zangpamda khaleina. Okay. Chieina chiwui trend da sales li arui Ukhrulli chi open venture sāla pamda khalei sāna. Okay. Phai ningshi. Mai haran new profile khanganā samphangda ya, interesting sāda leiya. Thāda mathang mathang ishi, nana Jio wuili Ukhrul hi singda lei, Airtel ya. Hiwuili, nana kapta thāda khimei services available sākhala kaji hila theingaida leiya, ithum makathei thik leira laga kachimeina hi, thāda hiwui services hiyākhawui alungli, okay, hina phāmeira, hithā chi nathumwui eina, as a provider wui side eina, share sāngasakngai da nanili open sāmida lei. Arui Airtel or Jio jiakha ithum kachungchana katheiya va thāda top up kapkasang, chi maningakha matheimada leipai. Kha ishiwui shong eina hānglu jiakha Airtel hili service hi ayur kathum eina lei. Akhava hina arui arui ithumna phone li kapsangda khalei jiakha, chili lapu da zatda mai. Chieina khangatei akhavana arui Airtel DTH da TV wui akha. Khangatei akhavana Airtel Payment Bank da bank service akha da. Matailāk eina kathum hi lei. Kha, hiwui ngachai hili, arui hikathāda situation atam kala, naoda naodala, kachichā khalatta self-employed sālaga ot sākahai jiakha Airtel Payment Bank hili kankhana kachungkha lei. Hina khiwui vang khala jiakha Airtel Payment Bank hiwui alung hili CSP da kha lei. Common Service Point da. Hiva hina, shampat eina arui arui nana singda khalei SIM card chi, Airtel SIM card chieina bank account number akha semkhui haoki chi. Semkhuilaga CSP wui ana khi mamei sāpai khala jiakha, pheisā ana withdraw sāmipai. Awuili withdraw sāpai, ana transfer sāmipai to any bank. Bank katongli, bank hi chi mangvang. Thāda chithāhaokida, khikhala nana arui chinao chi sholaga pamsālala, bank li mavākhararbing china, hi matailāk eina khu town wui eina tāda pamda khalei khubingna sākha, khubinglila service kachungkha khamina plus ara awui income kateokha leipapamra. Chikhavang khala ara khu eina NREGS khuishok kahai chili lupā 2000 khuishokra da rākahai ithumwui bank wui service theida khaleina. Network maleimana da chili rāpi zangrā khon pamlaga awui 2000 chili langmeida 2500 hantālaga rāhanungkahai leipapam. Kha chikathāda service hi nana naram chili miakha, kasārnaobing or marākatheibing, or bank li ot masākatheibing saikora chi nawui chili khuishok kahaiakha nana chi lāngda khu chili service hakmeida mikhavai lam leina theikakhui plus nara athumwui eina percentage, minimum percentage nara samphangpai. Thāda chieina khangatei akhavana, ithumwui sales wui promoter la ngavāpapamma. Ithumna Imphal da katheira, shardin shālaga Airtel wui no, Jio wui no, Voda wui no, Idea wui no. Athum chāda sāzatda khaleibing hi, ot ningsangda sāhaiakha income mathālāk kajina. Kha ot kasā tungli lei. Ot kasā katongli challenges maleimana chi mangvangna. Ina challenges chili overcome sākhuikhavai vang hotnalaga ot sāakha income mathāi. Athum hi, athumna ningsangda ot sāakha per month li 12 to 15,000 eina tangda athum earn sāzat kajina. Kha ishi Tangkhulnao kachungkha chāva, i zangzanglaga, shongfa paili nganinglaga mi akhali ot yorki kaji hi masāmasuimada kasakra kachungkha leipapam. Kha chiwui challenges la khuisangngai. Meiteinao chili nganingkha yorda khalei chi, Yaronnaola zangkapda leira, kha ina kathei, iwui ot sangkumkahai gaharnaola zangkap pamda lei. Chieina family la thakshap kajina athum chi. Thāda chithākha ithum eina tangdala sāpai kaji chi thāda kateokha ya kasat sangai. Okay. Oh, matheikha theithei lei jiakha services mai athang kahai thāda ma top up kasan recharge sākhui, chimang chieina matammanei jilei ya chieina. Mi yangda khaleibing hi kachungkhala chieina matheikha thikla zangda leira, services chimang maningla na benefits la share sāmihaira, kala chimang maningla employee kasāwuili lei ithum hi hinala earn sāpai kaji chila sāmida, nganākhuida khaleibing chila, thāda phaningngasakngai ya, thāda ningshihaira. Shunngangwui eina nganāluisa. Ishiwui chiwui eina vāluimida khaleiva, company eina kachot aruihon ishina sāda khalei service khani mi jina. Akhana wireless wui eina. Akhana ithum arui fiber optics wui eina. Okay. Hi fiber optics wui ithum Imphalli zatphok tharan aruihon Giga Fiber va ya. Ukhrulli arui chang wireless main sāda lei. Ithum arui singda khalei mobile service SIM thāpai ya. Chi prepaid, postpaid service arui chieina mida khalei sāmi shu. Okay. Hiwuili athang haingam hānghai thāda, arui employee wuiliva kathāda hili ot kasā sales thāwuiliva opportunity chi kathāda lei? Ai, arui ma, arui haingam hānghai thāda. Ithum telecom wui hi paila pailāk chithā. Ot thim thālāk eina thangthangwui chi. Thālāk eina ot sāhaiakha va, tik teo teo mangla khuiakha va kachāng khaliva, haoshang phang thāni samphangluipai chi. Ithum thāda lampongda luivālaga chungli yopak singna chuipong ot lam maningmana. Thāda phone mang thāda nam pamman da. Thāda ithum hāngsa kha yang sen na ta khula kasā pam maningsin da. Chieina ot hi yongtheiakha va katam thā, thāda tanpailāk chi ot akha ya. Zai ishi mibing hi thāda ot kasā hi ayarli sāchichingkha pamchikha, thāda dignity of labour hi ithum hiwuili teokha khavāda kha hi sāla khila kakai maleimanei kaji lei ya, chieina hi earn sāda kasā kha pamlaga earn sākhavai maleila lei hila opportunity akhana ya, thāda chi phā aware kasā hila phāi, nanina thāda aware sāngasakda lei ningshi. Mai, nani nganāpenhaira, nanili message kharā ngatei phone, arui main issue, internet akha everywhere kayāng kapi pamna maphākhuida lei, marai da sāsangai. Jiakha aruiwui atam hili, especially aruiva mai ithum internet age ya, chimang maningla, aruirui current situation jiakha pandemic atam hili, hi darkar sālāk kahai internet connection khamathā khalei darkar sālāk kahai akhana. Hiwuili thik face sāhaira nathumnala shāla shāpenhairara. Thāda hi arui zangwui ithumna, nathumwui einava mashārangai chang nathumwui service provider vak eina khi issue khalei jiakha hiwui matang hili connectivity wui poor connection leida khalei hi. Thāda khiwui khalei khiwui eina rālāk khalei chi hi ithum thāda theingaida lei ya, jiakha main issue hi kachi eina rākhalei connection makhamathā hi kaji hi ya, chi thāda naniwui theikhui chi share sāngasakngaida lei, factors bing chi khi manikhala kaji chi ya. Ma arui main issue mai ithumwui telecom li arui piyashokda khalei network zakkashi ya. Network zakkashi mai aruihon asakum thā yangakha va ajakum va zakkashi mai kharā kahaina. Chi yaorin theida khalei ya. Kha hi main sāda hi factor hi temporary la hāngpai. Kha va ithum pera khalei hi, ishiwui Ukhrulli arui chang hi kathum eina thāda khuishokpaira. Okay. Ithumwui net speed wui pera leida khalei ya. Jiakha va akhana va, pura arui ithum fiber kazang theiakha va, network maphung akha pai, isolate sākahai ya. Okay. Signal masang akha pai. Akhana pana khani pana jiakha va, network samphanglala speed mamathāmara. Khakathum pana jiakha va, network ungra, laga ithum thāda mei thāmida jiakha va network mangkahai akha. Thāda hi kathum hili thāda emphasize sāpaira arui chang hi ya. First kharei pa hina, kathā kaji kha hina, first pa hina major sāmeithui jina jiakha va, first pera pa hina, akshida fiber hi zatdai kha va. Ukhrulli katong hi network mang jila signal mang ji. Hi kathā kaji kha va ishi Jio hi 4G mang sāthuida. Khangatei service wui va ithum Wi-Fi na kapmipai, 2G, 3G service wui ya. Imphal thāda Wi-Fi na kapkami jila, micro Wi-Fi na ya. Ishi Jio wui va 4G mang sāthuida fiber optic eina ka ji. Hi ngachikatda line khanina, akhana Jessami wui eina kum, akhana Imphal eina kakā ya. Kha aruihon hi kula shilāk eina shongfa kasem hi, side khanini semda khalei sāthuihaowa. Arui ishiwui Imphal shongfala kha malai semda lei, khalei thā kha lei ya. Ara Pfutsero shong eina Jessami kumpaila, shongfa malai semda khalei. Chieina hi shongfa kasem hili, mai athumnala, thāda corporation na mira da kahāng ching ithum company bing hili ya. Kha marākha athumna chi mahāngla athum sāchatluihaowa, chithā lungva. Sākha chiva kasem hi ithum Ukhrul yangthangsi Imphalwui thāda, Tampakwui thāda. khanganai pamla maningthu. Ara suppose litan eina haophoklaga chisāmi khavā hiva, thangkhawui zimiksho hiva yong yong apai masāpaila. Chieina akha shida shongfa chiwui zathaiakhava, akhamang zatkahava network ungra. Speed va tapra. Kha khanini zatkahai kharar sādava, chi pura signal hi manghaowa shi. Hipa hi aruichang hina major issue ya. Kha thāda temporary hāngpai. Jiakhava, akha shida shongfa yunglei cutting kupsanghaosi chiva. Hipa hi zatdava cham shoklimra. China main issue sāda khalei sāna arui ya. Kha khanili aruiwui, mai, fiber la kazat thalam leilākla. Ukhrul town li khangachā eina thāda apam kaikhali zakshon chi leite. Thāda kachungkha chai, chaorama jiakha. Hi, ithum apamli tower khavāt akha ya. Tower khavāt jiakhava, aja ithum tampakwui moin leisi chiva, thāda ithumwui topography hi. Chimara tower shunda khalei hi, thāda kaphung tungli ya, katonga shunda khaleina da. Tungmana shun tharan vāsing hi kapkatai ithumwuiva apam akhur khai tarā leihaoda. Himchang shun kharai signal ya. Chithā chi chiwui vang eina ithum network zakshi hi leihao. Akhana jiakhava tower hi ithumna apam shunngai jide. Ithumna apam hi, ithumna company shunsei chi apam chili, thāda ithum aruichang apam yangakha Ukhrul ngalei pam thā kasak yanglaga, yaruina chikāki kaji hila, kha pharak tangrok hao. Okay. Chiwui thāda factor lei. Chiwui tungli ithumna thāda khami kaikhanava thāda, athum ningkhap ning jiakha, kaikhana thāda ngoida phaning kahai. Jiakha ithum hi tower shunkhava nao thāda mapharamana yang. Okay. Chithāwui khalei. Chimara ithumna shunsāda khavā atam chili kaikhava tang thādava mashunpaimei chiwui tang resolution thāda leisā. Chithāla khalei hao. Thāda, main sāda arui network khamathāva chithāda tower mashunpai maram pa chi. China kazang. Okay. Laga arui athang thang thāda last pa chi ya. Hipa hiva thāda minor issue na. Thāda arui main khaniva chi issue tang mara issue pera. Thāda light wui hi connection leihaola ya, light. Ukhrulli light mitkha da shimānna, kazing roi kha light va mithao. Issue hi ya. Ate chila hāngna milao ne, minor issue chi limna. Light wui maram thāda hāngmilāk haowa da. Hi ithum mei mithaiakhava, network kashimān hi, hi mei lemkhenpaimana. Kajipa va ithumwui tower katonga hi automatic backup leisāda khaleina da. Battery backup first leivara. Battery hi kuphaiwui thili automatic generator hi run sāluiki kajina da. Chieina mei mithailala, network hi mamangpailākna, tower li ya. Kha arui ishina issue Ukhrulli face sāda khalei hi. Tower katonga hi maningna kha, tower akha khani thāda main sāda yaora da, ishi thāda arui main Phungreitang tower pa hi. Arui ithum UPC ngalempa hi, hi main tower akha sāi. Hi, kali kha laga hina, hiwui pa, ashiwui pa hi tower chamhao. Laga mangāli ashiwui battery thāi backup maleithu. Chithāva kha pera lei china. Laga ithum tower hi, tower company ngateserlui chila. Suppose arui tower leida khalei pa hi, ishi Jio lam maningna pa hi ya. Okay. GTL da company akha lei. Okay. Ashi rai, laga ina ashina shunrai kahaina. Ithum hili sangsā chihaida ashiwui battery backup thāi ngazanhao. Chieina ithumnala mei request akha sāi ya. Kha chili ashiwui mei makakashung, ashiwui masākapai maram thāva tarākha hāngkhang pamma. Laga hi kathā khui jiakhava, tower hi thāda pera hi katonga maningna kha, main sāda ishina arui Ukhrulli matuida khalei, mei mithaiakha mei tower mithao kaji chi. Chungchai ishi tower eina rāra Phungreitang eina. Okay. Jiakha mi hi katonga hi, hi kapamna kachungchai ishi Ukhrul town li ya. Hi mithaiakha, akha chi hi mitkahai pa hiva side bing tower leida khaleibing chi. Mathāda signal mamira jila. Jiakhava, tower kathumna mikasā chi. Akha hi mithaiakha khani chimang chi pura overload sālihao jila. Chieina chi network zakshidara. Network hi laga akha hi mitkharar sāda, khanina chingkasā pa, awui vāshung kashap range la suitālui jila. Sākhava tower khani side khani ungsāla ungthumai mithaiakhava. Tower range vāshung chila mashungmimara, sākha chiliva mei mithaiakha chi, signal samphangmi chi. Chithā sāna chipa chi. Oi, arui iwui sonao. Anam thāi hāngmira, chi thāda ithumwui main na kha ina, thāda ithumwui ot sāda khalei hi maram chi kateowa hāngngai. Rimeithuida hi hāngngai kajiva, khipākha shi company na, aruihon hi akha competitive sā atamli, worst service mamingaimana. Khiwuivang khala jiakha awui company mathāmeingaithui, ana mathāmeithuimi, ashina mathāmeithui ot sāi kaji katongkha, aming chiva katongkha company na ningkachāngna. Chieina company wui shong einala ina rimeithuida clarify sāngai, athumwui kashap sāi. Kha arui adaona hāngngai chithā khamei na, hi ithumwui kasak kapai rap chungkha leiva pammi. Chieina arui ithumna yangvālaga, yaruina yangrālaga, theida khalei chiva iceberg wui atonnao chi kathei thāda ne. Yangrā chieina chi o da theirāra, air air da theirāra, kha chiwui azing chili, ot sāngarumda khalei, company ngarumda khalei chi ayur kachungkha lei. Thāda ina hairapta hānghaowa. Chām sāda tower kachun hi company ngateira. Ya. Ericsson sāranu, aja Indus sāranu, tower chi mi khangatei akha rāshun sākara. Chieina ara chiwui engineering bing chi, khikhala company khangatei akhana sāra. Yang, chieina arui, athang eina adaona fiber, fiber da hāngda khalei. Akhara eina khuikāda khalei hila, Jio company na maningmana, Airtel company na maningmana. Arui Mukund company da company ngatei hengkhai akhana khuikāda khalei. Yang, thāda khuikāngarum, sāngarumlaga kupsārai jiakha Jio li mi, Airtel li mi, kajina. Chieina chiwui network chieina function sāi, kha chiwui maintenance chili katonga chi zangpapamei. Ithumwui katonga thāda ot sāngarumda khaleina. Yang, khikhala arui ithum ot sāda khaleiwui mong chi thāda ina hairap sāda khang sāna. Chieina adang adaona mention sāhaira, Ukhrulwui hi overload sākahaina. Overload sākahaina jiakha, tower akhawui capacity leida khalei chili consumer hina henkahaina. Ithum hi light eina ngalei chi. Light hila, arui, ithumwui transformer hi consumer henhaiakha, light dim kasā rangvai, or chākhai rangvai, ya. Chithākhamei eina, ithumwui hi, arui tower akhawui capacity chili consumer na henhaokida net tapda khalei khikha sāda khalei chi, chieina kharā sāna. Chihaokida hiwui vang eina company lila hāngda, khaleri thāda nathumna zingkum akha khaniwui mamangli, thāda yangung yangna, tower li antenna nao kathum mati mang kasāng leira. Ara tower akhali mi akhana maphungkharar thāda chāchā phokthang sangleida khalei chi upgrade sāda khaleina. Kashap eina tangda va upgrade sāda khaleina. Ai, hiva ngazanhaira jiakha akha kapansang, akha kapansangda ara pansangvai pamla makhaleina khalei. Chithāda new location hi, location kathar hi darkar sākahai. Adang adaona mention sāra, kathar hi phālala masamphangki kajina. Yang, phāsākha ara town arung hili, kathar phākhui chi sākahaina. Kha town arung hili mashunakha, ayarli vāshunda kankhana makhaleina. Chi khiwui vang khala jiakha ana Wi-Fi na mida khalei chiwui, awui, chi distance limit na vāpapamei. Chām sāda 2G hina 3 kilometers on air eina zatchap jiakha 4G hina teomeida zatluira. Yang, da, chithāhaokida town arung hili net makhamathā sāthuhaokida alung hili shunkhavai hiva darkar sāphalunghai. Kha chiwui apam kaphā chili kasak leihao. Kha adang adaona kahāng thāda misinformation kachungkha mihao. Arui achi radio wave wui hi ya. Hina hithāhaowa chithāhaowa. Da hiwui maramwui vang eina, thāda hi mention sākha chi yaruina rangtheida, makhuimara da phaningai. Arui hiwui mini secretariat li shunda khalei hi one of the first tower in Northeast na, hiwui style hi ya. Hi khuiungna kaja atam hila kasak kachungkha lei. Chi khiwui vang khala jiakha adang kahāng thāda, arui achi tower wui china hi sāsa hithā hithā kaji shokhaokida hiwui pera hi kachungkha leirāshunmei. Leirāshun kaji eina, personally, ina iwui akhavābingli hānglaga, arui khikhala achi radio active bingwui expert bing eina tangda hounglaga, ithumwui CSO bing ithum zangrumlaga, khararchan sālaga, athumna handout mishokpai, mishok khikha sālaga, saklāk eina hila shunpokhuina. Chieina kashap eina tangda, ithum yaruibingnala, ili network mirung, jilaga, ai, iwui apamli marāshunlu jiakha mikhavai apong malei. Yang, chieina, nana ina darkar sāakha iwui shong hila chikat phalungra, alila sāmi kasakra. Kha nawui shong eina sāmilu, iwui shong marāsāzulu jiakha, kasak chi kachungkha leihaona. Ina kahāng thāda company la kashap eina da hotnai. Athum mi thāda ina akha khani mention sākhuinei, chungda am tuyum jilu. Ngashun ngayā mapimana. Arui hili shongfali akhali takshadai, takshadai kaji. Mukund team hi iwui supervisor la mahailāk eina ishi Tangkhulnao papamna. Chi, ithum Mungsoonao papamna. Akhali chathaira jiakha pung chikola athum gari thaokhui kaphāna. Kazing kharo kahā matheimana. Ngayā pongda vākaphāna. Athum chi fix vāsākaphāna. Yang. Da athumna information samphang khareuda va athumna zatlaga thāda tuntun shanshan kachichāwui vāphunga vāsai kha, akap akaiwui sāthuhaokida, marakhali thakmeida rectify sākapaida lei. Marakhali JCB na takhrot rotmei sākha chi manā apamli pung khani kathum eina tangdala, or even half day eina tangdala network shimānkahai chi rectify masākhararla lei. Plus, hili ishi, khikha Tangkhulnao hi kānshokhaiakha January, February li mei singailāka. Yang, ithumna mani kachi papamei. Thāda khararnaoli mei khetthaiya kazang chi ya. Wire kachungchā va ngaleili phungkahaiakha ayarli semkhavai vangda athumna join sākhuikhavai vangda marakhali ayarli zatkahai bai. Yang, zatkahai khaung chi ithumna mei kasā thāda li chuishatmikahai uja. Ithum thāda pheipāng kasāngnaobingna akhri reisā, chieina thāda shatchatnao kahaiwui jat, yang. In fact, katatkhuilaga iwui chon bang sākahaiwui jat, yang paipaina tongda katatkhuilaga iwui choti pai sākahaiwui jat, hi rangva kapapam ching. Chieina ithumna, ina sāda khalei hina, nawui kateonao shiki tongki chieina miri lupā thingkha tānarang sākahai, or hakmeikharda yarui saikora sāvārsāngasakahai chi, chithāwui impact eina thāda machuklaga ithum teokha self educate sālaga, chikathāda chi teokha minimize sāna jiakha network hi teokha suita, thāda chakshi hi teokha kaphā sangmeipai da, ya teokha shan. Chi arui chila chi thik matheisā ila misconception leikasāna. Arui clear sāhaira chieina arui issue factors bingna nina share sāda khalei chi. Rida wui eina ithumna athang in hakphokli hāngla ithumna consumer side wui eina vang shāpa china complain hi, but nathumwui eina hithāda kashā samphangna, I'm sure, thāda, oh, hithāi kaji thei, for example, akhana tower. Chithākha ithumnala contribute sāra da maningla ithumda internet khamathā, connection khamathā milu jiakha va, kha hiwui hi matheisāmana, kha mamayāmana, hiwui issue lei kaji thākha hila challenges kahak akha leida lei. Laga ithum hi, ithum as a consumer, ithum hi chili yangsangngaiya, machukrānhaira. Kha arui, thāda apam kachā makachā chi yang, thāda arui ina akha, athang shung, akha apam chi, thāda anywhere sākapai kachām sāda, for example, hili ngaleimana thāda tower shung chi, chithāwui khi malei, thāda location hila thāda there are specific khi khi leila, thāda environment li hi hi khalei condition malei chithāwui. Mai condition va criteria hi lei. Lei jiakha va company akha hi tower shimli jiakha va apam akhali tower ngalem chida leisāakha va, ngalem chang chili va kashun va athum shunlākmana. Jiakha athum yang location yanglaga efficient sāmeithui jiakha va athum thāda ithum economically sāyanglagala. Tower shun chi athumna apam chi suppose, tower awui ngalemli khalei khani, suppose sāsā khani sāakha va athumna lungthung kashun shun ngaishonra. Athumwui arui preferable pai ya. Kha ithum pana yanglaga masāpai phungthuakha va apam chi masamphangthuakha va titnao thāda chi sāpai. Kha criteria hi mai athumna, athum technical team na ya, athumna data hi yanghaowa, ithum apam location hi yanglaga, geographical location na yangserlaga, laga chiwui ngalemli tower kayākha leimei, tower akhapa china chiwui apam kayākha kapāda lei, akhashimān kayākha kapāda yangserlaga, athum pana chāmeithui chi apam chi, athum chi technical athum data pālaga ya, chi athumna chungmana mirai, mihungpa ya, langpa chi. Kha kalikha athum china miungsai chila, suppose athumna mikharā apam chi location suppose arui hithāi da, hi shunphungra kaji maleila. Hi mashunla khangatei mashunpaimara kaji maleimana. Okay, okay. Hi masamphangphungla, tinao chi sālaga va, khami va, khami le shunpai chi pa chi. Ngalemwui chi, ngalemwui chi ya. Okay. Chi va sāthai jiakha company sāchangda athumla, tower hi changli, mai alungli sāda masamphangli da, side khani hili, akhamang shunkapai chili, khanila shunpai dala. Alungli masamphangakha va. Kha company va, tower khani shunkhami da akhamang shunpai kha kajipa va apam pa chi. Chipa first preference pai khala sāmihaora. Kha masāpaimana chiwui eina thāda divert sānaolaga yangnao ya. Chi sāra location wui. Okay. Laga athang consumption wui athang yang consume kasā hi marnai da chila factor akhana, slow kasāwui da hāngda lei yang mai hili. Ya, network ungsāla tapnai kaji khila ot masākapai online eina ot sāda lei, thik lei lei, work from home sāda lei ya, classes khuida lei da chili issue khalei chi. Kha consumption ara consumer pa hina chungmeihao. Kha arui tower china teomei kahaina issue hi. Chithākha hi relate sāser kahaina. So ithumna ara, thāda phaningkhui kasāka ithumna yana complain sāda khalei chi, we are also a part. Ithumnala contribute makasā hi akha lei chieina hi, thāda mai yaruilila hāngngai ithum thāda machuk sersei kaji hi yang thāda ithum mathāmeingai kha ithumla thāda yanglaga, okay, hi khi sāpaira, one factor akha mention sākahai tower wui. Laga akha fiber kachatwui akha mention sāya ya. Na fiber kachat hi, thāda chat phāna jiakha kathā chi, aruihon hi network hi chat chonao mo, thāda midai midai chi, chieina thāda chili curious kasāna va. Quality mamathāthu chieina ka or thāda khina. Hiyākha thāda frequent sālaga chat kahai khala kaji chila theingaida lei. Fiber chatchonda khalei hi, arui ishi host na ngahānao thā. Quality wui eina kharā maningmana. Okay. Kha arui shongfa semda khalei hi. Shongfa semda khalei hina main problem sāda khalei. Chiva arui athumna ithumwui khikhala hi first hi khareli shongfa leikasā chiwui ayar chili feet 3 mati kot zangserlaga chili phumlaga kākahaina. Kha ara shongfa extend sāda khaleili JCB na or crane na kahakna nurda khalei hi athum kachungkha hi apam hi mayangmithu jina. Okay. Chieina ina, khikhala thang ina mention sākahai fiber yangsanga, Athumkun supervisor pa chila hāngngaina. Thāda nathum khikha athumwui suggestion kateo masāmara chieina sāya. Hi apam hili wire zanga kaji eina tangda indicate sākahaina da. Kha chila mayangmida, athumna khanur chili, chi akap khakna nur haomu, chieina akhara tingda yaokida khanur chili, nur shatkahai, nur khaikahai lei. Chieina khiwui eina athumna mayangmithukhala jiakha yaruina hila approach sāpai kasāra. Mayangmithukhala jiakha athumna contractor wui azing ot sāsāthu yao, pung eina ot kasā sāthu yao, chihaokida awui atam eina ot kasā sāthuhaokida awui ngarangman mashimānkhangai eina. Arui, khikha, hili masāmifuru hithā sālu chi sāla, athumna mayanglākla thāda namkho eina sākahaina. Atam shimānhaida atam pa chi mangasāmsāngai thuda. Okay. Mai hila akhana. Jiakha ithum ot kasā chi ara chi, ara katonga interlink sāda leida ara, athang ina hāngkahai thāda ithum one side of the story mang sāda khi lei chi ara theimeili interlink sāda lei katonga ina shofar mai ara hon shofar semhaida chiwui frequency hi marda lei. Kha mai last year thāda aruiva rāshungda thāda mathānā kahaiva maleiranga ya, kha expect va sāda lei, chāmna shongfa hi kupaiakha mathāmeihaora kajiva athang Shungngamnala, nala temporary na hi issue hi chi chi thāda good news na da shānkhuingaida leiya. Kha hi ithum collective sālaga work sāngarumra, hithāda kasā hi, aruiwui tower chungsangda kasā kha chieina ara athang akha Mahaingamna wire kathei thei shāchat phāphālaga da matheila ya, da out of ignorance ni kha, da chi careful sāsa, khararli wire khi khi theila, khi khi thāda mashāzat phāphāsa, machuitā phāsa kajiva chi kha hilila thik, hilila sākazat lei, leola chang hila, connection chi. Interesting da sāda leilaga iwui vangva hi, thāda kannalākda leida sāngai jiakha hi mathei kasā thik theida lei ya. Hiwui hili ara thāda ithumna ara mathāmeikhavai chila thāda nanila cover va sāpamda lei chang. Thāda hi challenge, khilā kha arui factors bing share kasā eina. Ara approach hi, ithumwui right approach hi, thāda nathumna, nathum vak einala yaruili hāngkhangai kala ithum collective khi approach khipāli sāran, kathāda sāran kachi matang hi ara hi solve sāhaosa jilei ya. Thāda, kha hi solve kasā hiva darkar sānaira jilei ya. Chieina hi naniwui opinion share sāngaida lei. Hi mai, atamva khangachā jiakha normal si ya. Zākum hithāda mai, zākum thāni kha va, arui February mazat kha va. Mai khangati ithum tower ngarum ngasangkapai hi number la. Kha arui chang hi, arui chang leida khalei hi, va hili thāda mathākhamei sāsi jiakha va. Mai ithum pressure hi khami hi, mai ithum company sha saipai nanda. Company na va pressure mida lei. Suppose arui va fiber optic hi makun company na run sāmida khalei da, isha, nishiva shuwe license mida khalei da. Okay. Ithumna makun fiber li, ashi company la takpam, cha thurila ashi company la otla sāpam mang sāmaningda, mai mang na khang thāda. Athum contractor bing ot sāmilaga zatmi sāzatmi pung akha, ya pung akha lam thei, ngathor pung phā lam thei, athumna mikumo zangda. Da hiwui hi athum zat sāzatmihaowa da, ara hi ithum company na va pressure mipai mira. Kha da athum sāshom lei phi jila. Sākha ithumna ara darkar sāi mai ithum CSO bing ya, ri kala mai, mangā je ithum ngarumsāda khararchan sāngaira. Kha ishi, TC na lak shida photo ya. Ishi network provider ithum sāsāla. Ishi ojā MLA Alfred la sānga ya. Khararchan sākahaina. Ithumna request sāpa va, ithum company hāngshap hāngshaphaira. Kha athumna manganāsangmi kha va. Ithum thāda CSO bingla or ishi district administration bingla. Thāda arui thāda ot sāda khaleibing chili ya. Athum thāda, firm ba shi chili. Thāda athumnala kha hāngmishi chi pressure milaga. Sāsi ithum vangla ot sāya, ithumna, ithum chang sāda sāleilala, mashap leida khaleipa hili. Athumla khangachon mishi chiva, ithum ringphālāk da chiva. Pressure hi ungmi ya. Arui volunteer, arui thāda ishi ot kasāla thāda responsible makasā einala kharā lei, ithum citizen akha ithum responsible sālaga makharing einala kharā lei, naniwui thāda challenges face kasā, arui factors share kasāli yangkha iwui opinion hānglu jiakha va ya, ithum khalattana ithumla, yo, ithum shichinda khaleibingnala, ithumla gyan tālāk eina ithum responsibilities theilaga sākha va, kayākha suitāmeini kha, ya, as per naniwui share sākahaili. Laga, approach hi mai, pressure arui nathumnala hāngngai khararchanna sāra mathang mathang kha hiwui hi yaruibing hina matheithuda, ya, ot sālākda lei kha masālākda leilei, kathā sikli chi concern va hina marnaida chieina, aja va chiwui thāda khararchan sālāksa da chi kasāna, nana thāda khangatei add sāngai leikhala. Thāda ina company shong eina kayākha hotnāli khala kaji chi, ina hānga. Arui Airtel wui hi Ukhrul town arung hili tower hi chishat leida khaleina. Whole Ukhrul district li 94 lei. Hithāda chishat khalei hila mangachangthu kida, chili khi small cells wui athingnao khamang phungka rāga, chi phangāda mataisanghaira. Kha still then chila consumer bingna chungmeihaira. Chieina a hiva ithumwui khangachā normal tower hi masangpaimara, masangkam sāpaimara jihaoda apam mati identify sālu jihaokida, athumna chi, okay, arui Latlong khuilaga ili chihongda ina identify sā kajina, apamva thāda athum chihong chi chalk out da sākahaina. Kha apam chi masamphang kaji. Yang shun khavaiva chi, khi ngaleiva chi masamphang kaji. Jihaokida company va sāmingaina kaji. Kha ara availability chi maleithu kida chi challenge sākha leikahaina. Jihaokida chāmsāda itang hina, as itang hiva network chakshina phungngaira da ina machukkhuiakha, tang china machukkhuida leiakha, company na marāphāsāra, ai cho, itang hili kharā shunmilu da tangwui shong einala approach sāpai. Kha kachungkhava chāda approach sākhui jina. Athumna chāda letterhead eina soda approach sākha ithumna akhapabingli mikar, ai hiva masāmi masāpaimara da athum chi yangpai yanglaga chāda shunmikahaida leikappa pamai. Jihaokida, thāda company na kharāmangli mona ithumwui shong einala darkar sāphungngai jiakha cho, ashāda kharā sāmi, hithāda chikāmi kahai. Ngalei chikāmi chi kharemai chikāmi nina, chikāmiva chilila pharāmi pamai. Okay. Yang, chili awui chowkidar akhala phāsangla, awui source of income pamai. Ava mi light mida eina khamit mangva pamai. Okay. Da awui benefits kachungkha lei. Chieina ithumwui shong einala approach sākha, company na phāda khalei chi athumna maphākhui chi ithumnala athumli mipa ya. Oh. Okay. Mai hiwui through einala, ina hiwui platform wui through einala approach, thāda khalāka appeal sāngai, ara hithāda nanina share sākahaina, ithum hili Ukhrulli pamda khaleibing hi, thāda main arui, ithumna arui immediate action khuingai jiakhava tower chungmeira, kachungkhamei chi location darkar sā apam, chieina haingam thāda ithumnala, ngazek katang tangla, or ram ramla, ithum thāda collective thāda ngasan ngarumlaga, okay, thāda ithumvana approach sālaga hili rāshunmilu kaji chi. Laga hi, yaruibinglila ithum machukngarumsa kaji chi hāngngaida ithum saklāk eina hiwui khamathā ina connection hi mathākhamei hi darkar sāi jiakha ya. Okay. Ara nathumwui, aruiva thāda ithumwui yaruiwui challenges, problems chi share sāna kha nathumwui einala obviously challenges la thik face sāda leira nathumwui company vākwui eina nathum provider vākwui einala ya. Khi nathum chiwui chila thāda theingasakngai yaruili nathumna khi mai face sāda leikhala kaji chi. Okay, sales wui sāda wuida, yava, kachangkhatta direct company wui azing ot kasāna da mahāngpai. Ipava company wui partnership. Chiwuivang kaji ina invest sālaga khi ot kasāna. Ili company tolop khami maningmana, ina invest kasā chiwui percentage eina, chiwui samkaphang chieina i survive kasāna. Chieina, telecom hi singawui jihaokida mi kachungkhawui kaphaningli, athumwui profit kachungkha leida phaninglapai. Kha ithumwui hiva business wui alungli teomeithui kaji profit khalei company akhana kaji china rimeithuida hāngngai. Thāda thalai hāngngai. 1 point makānamana. Iwui margin ya, iwui profit hi. China, chi arui distributor akhawuina. Kha chithā sālala, atang ina haophokli hānghaomo. Varivarali otram khangathā hi mikumoli khangathā eina ngathāki kajina jihaokida, i teola chunglala thāda ithumwui aruihon darkar sāmeikapta khaleiya, khikha network hi, or phone wui hi, kashap eina tangda kha ayar yarbinglila vāshung sāphungla jihaokida, ithumna thāda hāngpaibingli hānglaga, or thāda service nao teomei khamangla mila hi sāphungla jihaokida, i hi zangsā kasāna. Maningakha ina in terms of lakhs li invest sālaga ina lupā lakh akhali chāmsāda lupā 500 samphangda leipa de, khangatei invest sākha i at least minimum 5000 la samphangki kajina. Kachithā sāla service hi mida khalei kasāna. Chieina hithāda mida khalei hili miwui misconcept kachungkha leihaokida. Thāda unseen expenditure chang hithāda leikappa pamai. Hina ithum sāngai leureu eina sāda khaleibing hili, thāda kachot kachungna pa pamai. Chiwuivang kajiakha ithumwui unseen expenditure hi company na bear masāmingai. Khiwuivang kajiakha once athumna chi bear sāakha athum shutdown sāki kajina. Kha thāda, hithāda, ithumwui trend thāda zatkhana thāda leihaokida. Yang, thāda, i kathāda distributor akha vang, provider akha vang. Or, iwui azing ot sāda khaleibing vang, thāda kasakra. Thāda leipa pamai. Thāda hiwui, thāda personal point of view. Company wui va chi yaram dei tu, thāda ina ya. Hi iwui shong chi kahāng sāna. Kha private company awui azing ot kasā hi mapi mapampai. Ina masākha i masamphang, ina sākha i samphang ni jihaokida. Mai thāda otwui pressure la kachungkha leipa pamai. Kha thāda hi sāda khalei hina at least ina mi akhali thāda katinao ringkaphā samphangngasakda leiakha, arui ana thāda pheina vālaga vāhāngki kajili ana phone number eina hello sālaga awui atam save sāngasakda leiakha, lupā save sāngasakda leiakha, china ringkaphā akha nei da khuilaga thāda service hi mida khalei. Ishiwui thāda maiva company wui shima sāthuida da. Ithumwui pressure challenges va hi thāda shāmpai hāngsa jiakha va, network hi, as long as network hi mathāakha va, ithum mang pressure ngai da. Chieina ithumna network hi kashap tang eina network hi va full fledged sāda, non-stop 24/7. Da 100 Mbps eina thāda mingai jida. Da chili yaruina network thāda hi zakshao, zakshao da mai responsibility va ithumwui da. Ithumla network hi mamathāsakngai jin da. Network hi mamathāsakva, ithum vangla target ithum pressure va suida maning da. Chieina yaruina company va mai network hi zakshao da ithum da responsibility khuibingla mathāda khuithu kajila question la sāngai. Kha arui khang thāda ithumwui target pressure thāhaorakha va, chakha ithumna la thāda teomeikha thāda machukpai jipa va, network zakshakshikha va ithumna sales suida va. Ithum target suida maning da. Chakha ithumna sāshoknei jila. Chieina as long as thāda ithumna network hi khamathā eina mingaishon ya. Da chieina thāda as long as network khamathā ithumna pressure hi ringphāmei, khemathāmei ya. Chieina network va ithumna shappai da network mathāngasakngai jipa chi. Mai, ningshi, chi ara naniwui challenges yangna thāda ithum matheisā thik thāda nathumli blame kasā thik leilei ra nathumna khanukli hi, arui nanina share sākahaina theida lei ya thāda mathei, kaimi matheilagala thāda ai ma just pretend overlook la sāda leira kha nathum kasai kapamda khalei maningmanei jila chieina hāngluikei laluida yaruibingli athum ara yanga athumna kayākha face sāda lei. Obviously, nathumla chiwui proprietor sā chiwui company ot sālaga best chi mingai lei. It's a competitive world nei jila chieina, yo, nathum chi mamathāthuakha suitāakha katongali sāzada khalei nei chi ya. Chi chieina nathumna best mida lei, hotnada lei, whatever challenges face kasā, problem khalei chi immediate thāda athangna mention sālei, chataira ngayā tingli ranu, kazing kharoli ranu kha vāya kajila chang, mangasāmana kaji chi chang, thāda anytime, day, night, makhaila, thāda problem khaleili sāya chieina chi ithum yaruibingna ara hi machukngarumluisei. Laga ara chiyākha blame sālaga leikasā, athumli, ya, nathum kathā kahai hithākahai company li, ithumwui service provider bingli blame kasā chi, I'm sure aja hi nganākhuiya blame kasāla suitāhaopai da shitsanga jiakha ara theimayao clarification ya misconception la leida khalei chi nanila clear sāmida ningshiya nanili. Katonga nathum mangna sākapai maningmana, ya, maningla ara hi provider va maningmana, consumer wui einala thik. Darkar athangwui apam machikakāwui, da apprehension khaleiwui, kha ithumna mathāda maintain makasāwui ya, da chi, da ithum machukngarumsei, laga I'm sure hiwui ithumwui show hi ishi khararchan sākhui eina va mathāmeida approach, thāda thakmeida result samphang, khamathā result samphang jing sāra da ila shitsangda leiya. Thāda naniwui vang eina consumer jihaosei, aruiva ya consumer bingli thāda message nao mikhangai. As a proprietor of Airtel, as a thāda company, arui Jio point manager akha sāda ya naniwui einala ithum yaruibingli hāngkhangai, hāngsāngaida lei. Leikashiya ima Tangkhulwui luichumnaobingli thāda hāngngai. Nathumna complain sāda khalei hi ngateida makhuilākmana. Iwui shongva ringphālāka. Khiwuivang khala jiakha nana Airtel chili leikashiwui chiwui vang, Jio chili leikashi chiwui vang, chi mashimānkhangaiwui vang eina nali chiwui problem rāshok atam tharan, nana chi mashimānngaimada na complain sāda khaleina da iva shānkhui. Chieina ina request sāngai pava, nawui complain kasā chi masuida ilo. Sāchinglu. Sāching kaji atam chitharan ithumnala, ithumwui chuikhameiya, hakkhameiya akhavābing chili hithāda leida lei kaji, ithumwui burden chi, grievances chi mishonlaga athum hila sakmeida khuiki kajina. Chieina va marakhali kachikathā iwui ngasotnaobingli advice sāi. Thāda network hi mungda phung chakchina phunghai kacho social media li kapikhavai kapihaolu da. Kapilaga ithumna samphang atam chitharan ithumna screenshot thāda khuilaga hi chi, chila issue community alungli akha zatda khaleina. Tower eina tangda sākahai mihaora jiri taira jiakha athum mayangsangda chieina attention chi mathāmeida mipapamei. Chiwuida nathumna complain sāhi leishida sāda khaleina, leishichingda complain sāmichinglu, kha complain lei chiwuida sāpapa kajila vai. Thāda simple example. Iwui office li pamda leiakha, na iwui ya kathā kahaida iwui phone na mazarkahai hi da, tungzāda leiya da. Da kathā khalei da check sā balance mazar. Da thāda. Chikathā rāra bu. Kha thāda genuine sālāk eina. Ithumwui vang phākhavai chi ithum kashap eina na khuiphungki kajina. Ithumna hili pamda khalei, ithum saikora vang pamna, i lupā phangā chi, tharā chi tānkhuilaga i sākhuiya thāda khangateibing khi kharam sāda khim thamna kaji maningmana. Ida nawui vang pamda khalei, ina da iwui vang pamda khaleina. Chiwuida, thāda ithum saikora hi pāngserlaga, ot sāngarumlaga, mashoilākla ithumna city wui network khamathā thāda hili, atam akhaliva khuirāshapkhavai vang sāphunglu kaji sāsa. Ma thāda, ishi chiwui einala teonga ishi thāda subscriber bing ya. Thāda teonga kha ila thāda ngarumsang. Chiakhava, ithumna kashap eina tangda, ithumna Ukhrulli pamda khalei Tangkhulnao sāda. Network khi zatkhareo sāda, ithumna nathum network, ithum nathumna pheisā prepaid, pheisā shānlaga kasingkahai da. Chi nathum pheisā chi ithumna arrangement sāda kaji ithumna chimsang sākahai ya. Kashap tangkha ithumna hoda hotnada lei. Kha ithum pānava, nathumwui atang, ishi atang Airtel eina kahāng thāda. Nathum complain va, complain pa chiva, thāda masuita lei ya. Social media rālu, thāda yisanglu, laga sāpaiakhava nathumwui thāda, apamwui, tangtangwui area wui chairman thāda, tangtangwui run or organization or khawui run or level ya. Sāpaiakha return eina ithum office thāda khuirāmi ya. Thāda pera leili kajipa chi. Chieina ithum rākha office room pa hi ithumwui kahāng tharan, verbal mai kahāng tharanva. Company ithum atungbingnava, thāda mail li ithumna hard copy eina masāakhava, maleikhaila mao, athumnala. Ithumna naoda evidence chida, hithāda ithum sāi, thāda leili kho kajipa chila, naoda ithumna khuishoksa ila makhuishokpa ya. Chieina sāpaiakha return line na thādala mirālu, chithāda ithumna ningshilākra. Okay, ningshira naniwui message mikahai chiya, mai hithāsa, mai complain masālu kaji maningmana, but genuine sāsa kajina ya ithum complain. Obviously complain kasā eina, oh, iwuili hi vātlei kaji theikhuiya kaji chilakha, ili iwui services hi mashimānngaimada leishiya da kasāna da, nanina positive sālāk eina khuida lei hi, ringphānāya, respect mida lei jiakha, kachungana hithāda complain sā hi, ya, penna da ya, ithumna negative eina khuisa jiakha, face la masāngai kajina, kha nanina very thāda, naniwui approach hi thāda positive sālāk eina leida lei hi, tamkhui kapaina thāda hiwui field mamila khangatei khangateilila hithā, any field li complain, grievances va leiserla, kha chi positive sālāk eina khuida lei chi appreciate sāda lei. Mai ithum yaruibing complain hi hi lei kaji chi chitheisa, document, through documentation eina kasā hina da khilākha valuable sāmei chang da tui verbal einava mai ithumna social media lila sangra kha china thāda matangngaisakha approach we can visit thāda office lila visit sālaga mathālāk eina ya da ithum collective katong ngarumlaga kasā hi darkar sāi chi. Ningshinaya iwui vangva thāda thik thāda khilākha enlighten sāmida lei hiwui matangli issue khalei hi arava ningli complain sāngai kaji chila arava, oh, iwui eina leida lei kaji chi chieina, okay, hi aja hi einava ithum yaruibing katong zanglaga ithum ngarumda mathākhamei ara service chi, city li samphang service chi samphangpai sāsa kaji chi, not only from the service, ithumwui telecom vak eina mang maningmana chili ot sākha ithum vak einala. Chieina ithum katong yaruibing machukngarumsa kaji hila leida yaruila hāngngaida lei. Ningshinaya mashun ngameina mahai ngam ringphālāk eina, da khararchan hiwuiva sālui thik, sākhavaila thik leiva pamai sāla makumra. Kha ringphālāk haira nanina, naniwui theikakhui kala leida khalei share sāmikahai chang, kha ningshilāk haira ishina, ara kakup vak hi vaosa makuprang thāda ina rapid fire question phangā prepare sāhaida leiya, hi thāda nanili, naniwui thāda nani theimeikhavai vang question prepare sāhaida lei chieina ina question akha khan chi thāda nanina thangthangda ngahānkāmilu. Rimeikapta thāda favorite time pass. Favorite time pass. Lairik kapā jira, lairik kapā. Ron thāda movie khayang jimra. Atam samphangla nani aruihon time pass maleida lei. Time pass maleida lei. Aruihon ya. Shi khayang jira. Okay. Okay, hiva. Customer wui eina jaopa ya naniwui field li customer wui eina thāda irritating sāmeikap kaji tuiyār. Ai, thāda jiva kachungkha leisāra ya. Kha thāda atam akhali ina awui phone chi katat pat chatmikahai thāda. Khiwui eina phone na sāthatmikahai. Chithāo chā. Okay. Oh, chithāla samphang sāthatmikahai ya. Ya, mashun ngamwui einava. Ai, thāda chakshilāk einava, archangva thāda shini jiva. Pai pro sālāk einava, maleilāk lei, na mai. Da phai. Ai, marung nimna. Sālāk lei. Okay. Hiwui hiliva cool kasābing nathum sāna maningkha ot masāpaimara ko ya, fashions makhaleibingva yang. Okay, kakathuma sāda, ta chila same na, arui pāna irritate kha, phāmeikap kaji tui ya, customer wui eina hāngkakhui nathumli. Okay. Thāda site kathar launch vākasā atamli. Ya, thāda, ithumwui hila marāshungni kada leisā. Kha thāda, nathumwui mangā eina. Thāda, ara phone sāpaiya ko. Ithumla pao phāpaiya ko naongarāli da. Avangarā, avāvangarāna appreciate kasā vāya. Thāda china ithumli phaningsā, at least ira, yaruili service sāpamei, kajiwui ringkaphāna yang kum sāmasa. Okay. Ma ishiwui eina hāngsa kava, ringphāmeithui kajiva iliva arui ramnaobing, vāvābing yang. Ithum smartphone singrabing. Ishiwui Jio phone keypad vāng te. Chithāda kachāng li lupā 49 mang eina singpai. Okay. Chieina athumna, thāda athum vāngva, chi internet nao, radio thāla zangmiya, internet nao, yangpai da. Athum khan asta lupā 49 mang eina kachāng ava thā singpai ye. Kachi unlimited talk time zangmiya da. Athumna khararnao, as ithum phone nam singra, thāda recharge nam sāra ya. Kha hi service pa ye. Chi pai da khararnao kachamnao rākahai chi phalāk iwa. Amei. Chi great service sākhanei ringphāngi. Chieina, thāda film industry wui eina sāda naniwui Tangkhul film eina hānghaoke, mayangsākha matheisāra ko, kha favorite Tangkhul film akha hānglu. Achar kha ba yang. Mong yang kha rāla kaida. Ai, nganuilakha thāda yang. Aruihon khayang yang ai, kha thāda katonga paida mayangla chat chat khayang ta sha. Chieina chi kachipa nangda kha khareli yangkahai, ringchaili phaningkhaung chi ramcho ramrin ma. Okay. Thāda chieina, thāda chipa chi ningli zangchon chi da ya. Chi sao le. Asta Tangkhul film ma, mai ba mai ramcho ramrin chang dong hai. Okay, chi ata chi ko yang ko ya. Issue film yanga kan jai da. Yangkha paida mayang chi da la yang, achat, achat, achat. Nang khangda khangrang zārao mo. Pung akha atam. Excuse me, just leave me. Ai sāngnao jida, okay. Ramcho Ramrin chiwui good news sākhanei issue ya, shokra da movie akha. Ramcho Ramrinwui writer pa hi. Ana kakapina issue, ara khanaowa shongza. So, nanina chi ningchānge jiakha shokra da pa hi, I'm sure ningchāng ngaowe. Okay. Then, Tangkhul mung na, ya, Tangkhul la, naniwui ningchāngmeikap chi awa. Tangkhul ya? Tangkhulwui show sāda Tangkhul pali. Mai Tangkhul la va nganākapai. Kha aruina nang hāng chieina athumwui title va marai. Laa va ning sang. So laa va eina sāshok yangla. Akhon thāshe sāngde. Khikha va laa nganāsāla tuili nganāi. Akhanori maningmei ya. Okay. Chieina va thāda issue shong chi pamle. Amei Thangmei Sowui laa hi thāda khikha va nganāngailāke. Okay. Ai, akhanova thalai nangda thāda leishiak majimanei, thāda khangateili yangakha. Awo khrok khao nim ko, akhano chiya. Kha sāsāla awui tui chi, kanā kapai tarākha zang chi tam, philosophy thuklāk eina thāda thei chi da. Thāda khangateiteila nganāser pa pa Tangkhul la, kha awui khanganāmei. Ai, tiwa Tangkhul la va, khanganā va khanganai, khanganai. Artist la ningchāng tarā lei pa mei. Kha chili ina ningchāng, kha kachi, Shimreingamiwui thāda favorite artist sāsai. Okay. Mai Thangmei So, mai Shimreingam thāda athum legend lākna ya, ithumla big fan, aniwui big fan lākna. Okay. Chieina thākha, nava, last question. Shimpan kahaina chieina shapreiwui nawui ningchāngmeikap chi quality, khamathā thik leida kakhuiva kakhuidala, kha chiwui alungli nawui ningchāngmeikap chi awui eina quality akha. Ipreiva hi ning tharlāke. Awui ningli kazang chi, hāngshokki da katharin malei. Okay. Akhon nim sārapai, manim sārapai. Hāngshok kahai chi chieina kupaowe, akhama, makhanong vāre. Mathālāk kahai quality akhana ning kathar chi. Ana mashungam, nava na, ara na, nana va na ngalā makhuirang thāda, ara shanaoli, nana yangda khalei quality chi, thik list leida leira, kha chili, hi pa hi quality pa hi zang hi phunge, iwui shanao ina khuiki chi pa hi va, kaji chi khi quality. Zang hi phunge, dang phunge kha va, mai thāda. Ning kathar chi ungtao ungtao la pai. Okay. Kachangkhat la. Ai, sākha lei. Okay. Ning kathar ungtao ungtao. Option va chi kateonai da choice. Ai, ringphālāke mai ning kathar ithum vākla thāda thāda hiwui college naowui mang maningla mayarnaobingna katongali thāda ot kasālila ning katharliva malāngmana ya. Ringphālāka iwui vang, ringphālāk eina nganākhuilaga naniwui rapid fire la interesting sālāk eina nganākhuihaira answer ya. Ningshihaira da latluida meiphung eina, Meiphung Productions vak eina hāngngaida leiya. Eina khanaowa sāda ishi Meiphung Productions li nanina feedback mikhangai, suggestion mikhangai hānglu. Iwui kathei eina tangda arui Meiphung Production hina, khikha ithumwui entertainment shong hi khare nei darva mahāngpaimana kha, thāda firm sārākha eina, hi nei da, azak rākathei hi arui Tangkhulwui deva hina khare nei da iva shānkhui. Laga arui hithāda sāda khaleiya, arui ithumli thāda chance da khaleiwui show hi da hina first nei da phalunga. Chieina arui Meiphung Production hina mina makasā, chikhala mina sāda khalei chi mathāmeida, ungshungmeida, vāshungmeida da sākhavai apong kachungkha rānlaga sāda khalei theilaga, thāda iwui shong eina ningyāng khaung, kala ringphā tarākha phongshok. Mangāvāmeiranu, chuimeiranu, nathumwui kharing chila ungshungranu, nathumwui kharing ungshung chieina yarui saikoralila kaphā kala ringkaphā ningyāng khaung chi samphangranu chi. Thāda iwui shong eina seihā kasā. Ningshilei. Meiphung Production li hāngsi jiakhava, ina kha ithumna thāda film thāwui production hi chiva kashāva tarākha leisai. Ithumna thei Meiphung Production hi railakhava, thāda kathāda hāngshito, production akha mathālāk eina khangateina maleida khalei mangābing mathāsāra. Ithumna nashiwui Meiphung Production hi kharaiwui eina katheili thāda, nashi ot sārāda khalei mong hi kazip eina ot sāthei. Kha yangkharai thāda nashi ot chi masāmlākla. Thāda, kathāda, thāda sound khaida katang hai thāla maningla. Sāda khalei chi nashiwui thāda, mathālāk eina arui system akha firm sālāk eina sālaga. Thāda leida khalei record production li yangyangkhava nashina thāda thak akha chuimilaga nashina khuirā thāda ithum shānkhuida, thāda theikhui. Ningshilei. Naniwui chi feedback maningla, naniwui compliment na sāda. Ringphānai kha hi thāda, nanina jiakha thāda positive sālāk eina khamathā eina shānkhuida khalei chi ishiwui vang, ringphālāka ya, we are honored kha hi mangā thāda zatvāshapda khalei hi ishi ithum hili mi akhani ot kasā himangna maning, chiwui vang eina maningmana kha yarui katongana, katom khamiwui vang eina ishi thāda zatvāshapda khaleina. Chieina thāda Meiphung Production si ishi Tangkhulwui vangna. Chieina rākharā atamlila katom khami chi ithum thāda katom mingarok kazatvāsi da hāngngailei. Naniwui ot kasālila, success kasā chi henmeida yang athei khamatheila kasāranu, nashi family, Varewui sokhami chi leichingranu da hāngngailei, mashun ngamda, nana settle masārangai ring, phaningda lei machukda khalei chi ungshung sāranu, ringphā mirin shimpan chila sāranu da ina wish sāngailei, ringphālāk haira nanili. Yaruibinglila ningshihaira, ina jiakha ningyāng khaung kala iwui vang kannalāk kahai, khararchan kasā, nganākhui ngasāda lei chithāda yaruibingnala nganākhuida leira sisanga, athang haophokli ina hāngkahai thāda burning issue lākna issue internet wui problem hi. Chieina aja hithāda nganākhui hi nathum vangla ningyāng ungda leira, kala issue hi kachili leimeida lei, factors khi mei, kala khi sākha, ithumna phākhamei khuirāra kaji hi, anina, mashun ngam eina mahai ngamna share sākahai hi ithum mathālāk eina machuk ngarumsa, machuk khangarum mang maningla ithumna khi sāran kaji hi ithum ngarumda, sāsa kaji hi ina hiwui through eina, appeal sāngaida lei, ningshinaira latluida yaruibingli nathum katonga ngasharlāk eina pamlu da hāngngaida leiya. Till then, stay safe and stay blessed.